di Racing Team. Bengkel milik Widodo ini merupakan langganan komunitas dan tim balap motor spesialis dua tak. Hingga kini, bengkel yang terletak di Kampung Sawah, Kelurahan Jati Melati, Bekasi ini fokus menangani motor dengan mesin dua langkah. Saya buka bengkel ini tahun 99. Dulu masih kita bikin sendiri, setting sendiri, bawa sendiri gitu. Kalau awalnya dulu saya main drag ya. Main drag dulu saya megang tim Abirawa. Itu dari 2011 sampai 2013. 2014 saya buka tim sendiri, jadinya jalan sendiri. Nah, 2016 saya alih ke road race. Motor hasil rakitan pria berusia 42 tahun ini pun kerap berhasil merebut podium juara. Torehan prestasi ini membuat nama Widodo semakin dikenal tim balap motor. 2017, 2018 di Indo Club kita selalu podium satu, banyak podium satunya lah. Nah, di 2019 ini cuma bisa kedua terus, belum pernah ke satu. Demi menghasilkan motor balap yang mumpuni, Dodo pun terus melakukan serangkaian uji coba. Pasalnya, setiap balapan selalu hadirkan tantangan baru. Ini salah satu motor road race yang saya bangun buat event di Kalimantan, di Pontianak, bebek tune up underbone. Karena kalau road race itu kan kita butuh kencang dan daya tahan. Jadi kayak api ini apinya pakai YZ. Nah, fungsinya untuk dongkrak tenaganya biar tenaganya lebih bagus. Ratio semua kita rubah, itu pakai KTT, hitungannya hitungan KTT semua, biar joki bawahnya lebih nyaman. Selain menerima oprek motor balap, bengkel ini juga terbuka untuk umum. Tak sedikit pecinta motor dua tak yang mempercayakan perawatan dan modifikasi motornya pada Widodo. Jika untuk membangun motor balap bisa menghabiskan biaya hingga 30 juta rupiah, maka untuk modifikasi motor harian dengan modal 2 juta rupiah, para pengendara sudah bisa menambah tenaga, akselerasi, hingga kenyamanan motor. Kalau korek harian sih nggak banyak, cuma kayak topping, blok, polis blok, sama knalpot. Nah, terus karbu diganti. Ya ini Ninja RR ini untuk touring, yang punya ini untuk touring. Nah, knalpot sama saya pakai awan leher L. Fungsinya saya pakai leher L ini untuk daya tahannya lebih bagus, karena motor harian beda dengan motor DC. Kita kan motornya enak tapi awet, mesinnya juga, bukan cuma kencangnya aja yang dicari. Dibatasi masyarakat.